Hnub no yog lub 5 hlis ntuj twb yuav tag lawm, yog vas thib 28 hnub no los sub. Zoo siab kuv muaj caij rov qab los ntsib cov niam cov txiv thoob plaws peb cov Hmoob nyob hauv lub ntiaj teb no, uas leej twg ho yeej mus saib saib YouTube, Facebook ces peb yeej yuav sib ntsib tas li na. Tau kuv hais li no, thov txim ntau cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws. Kuv nyob rau lub xeev Minnesota, kuv yog tswj fwm xeem Yaj na. Hnub no kuv rov qab los ntsib nej tsis muaj dab tsi, tau sij hawm ntev loo kuv tawm los ntsib nej los hais nyob rau hauv YouTube thaum lub 3 hlis ntuj los xwb, tab sis tau li ib lub hlis no kuv tsis tawm los lawm vim tsis muaj dab tsi tshiab ntxiv thiab. Kuv los kuv ho tsis yog ib tug yuav muab xov xwm thiab, ces kuv tsuas nyob nyob xav muaj tej yam zoo hais los mam li hais xwb. Vim peb tsev neeg Hmoob yog ib tsev neeg txawj txawj sib hlub hais lo lus na yom, tab sis qhov sib hlub tsis tshwm sim li, tsuas hais tau lo lus xwb na. Mas yog li ntawd hnub no kuv tawm los yog vim muaj cov tas luaj tau muaj ib tug dub, tug kwv tij dub niam caj dab tau tuag hnub mas nim tas los no tau peb hnub plaub hnub no lawm. Ces cov xov xwm no nws tawm loj heev kub ntxhov heev nyob rau peb xeev Minnesota los yog thoob plaws lub Amelikas teb no. Cov xeev muaj dub ces lawv yeej tawm tsam tag nrho na. Mas kuv thov qhuas tsev neeg dub, lawv muaj txoj kev sib hlub loj heev. Lawv lo lus lawv tsis hais tias sib hlub no peb tsis hnov npaum peb cov Hmoob li na, tab sis lawv sib hlub tiag tiag, sib pab tawm tsam tiag tiag. Ib tug neeg tuag xwb ua thoob plaws lub Amelikas teb no na, kom peb Hmoob yuav tau kawm. Mas vim li cas kuv muab los hais hnub no, kuv hais rau peb cov Hmoob, peb tsev neeg Hmoob, nej twb pom hais tias ib tug tas luaj hauv yog peb ib tug Hmoob lawm. Nej cov sau sau ntawv muab hauv Facebook coj los mus hais, pheej hais txog se, hais txog nyuag ub nyuag no ntau ntau yam hauv, tab sis kuv xav kom nej xav thiab ua raug luag neeg lawm, luag mob siab lawm, luag ua lawm. Tab sis peb muaj ib tug neeg, nej twb pom hais tias peb qhov COVID-19 no lawv twb muab peb neeg Asia nplees rau hauv hais tias peb pom twg lawv twb muab dub, dub twb muab peb ntaus ntaus los yog peb cov neeg Asia muaj teeb meem. Ces npam no yog tus tas luaj yog ib tug Hmoob thiab, tab sis peb tseem los mus zoo li tawm tsam nrog lawv thiab na. Kom nej ua tib zoo xav, tsis nyiam ces tawm ntawm lawv txoj kev xwb. Lawv ua no tsis yog lawv ua se rau ua peb them xwb na, ua thoob plaws lub Amelikas teb no them na. Cov se no lawv nyiam hlawv qhov twg los lawv hlawv, lawv nyiam ua cas los ua, yog lawv teeb meem. Yog zoo tiag tiag nej muaj peev xwm ces peb mus txhawb cov dub xwb. Qhov ntawd yog qhov zoo. Peb qhuas cov dub thiab xwb yog qhov zoo. Peb tseem mus tawm tsam, peb tseem mus hais tej yam txawv txawv ces tab tom ua raug rau peb cov neeg Asia, raug rau peb tsev neeg Hmoob dua na. Qhov no thov muab qhia rau nej xav thiab. Peb twb muaj ib tug Hmoob hauv, peb tseem mus hais ub hais no ntau ces peb yuav mag ntaus ntxiv. Peb vaj tse cov los tseem yuav mag tsoo ntxiv. Kuv twb pom ib tug Hmoob Thoj hu lub npe tib yam li nws es nws twb tawm los mus hais tias nws tsis yog tus ntawd na, kom saib lub npe zoo zoo na. Thaum zoo no ces peb yuav mag ntaus dawb dawb na. Peb tsim nyog peb yuav tau los mus pab cov dub no protect, pab cov dub no tawm tsam lawm, peb txhob tawm tawm rau cov Facebook peb mas pheej hais tias ua no mas nws yuav raug se li ub li no, teb chaws yuav poob lag poob luam li ub li no. It's ok. Qhov no kuv muab hais no rau nej. Peb twb nyob lub teb chaws no lawm, se raug them tsis yog peb xwb, thoob plaws txhua leej txhua tus raug them. Kuv hais tus kwv tij dub kuv muab hais los tso tseg li no, kom peb ua dab tsi peb ua tib zoo xav na kwv tij Hmoob. txhob hais lus phem phem. Peb twb muaj feem nyob rau hauv lawm, peb yuav raug ntaus dawb. Kuv hais no rau nej sawv daws xyuam xim ua dab tsi. Nej txawj lawm tab sis tshuav qhov ntse yuav tau paub xav ntxiv hais tias peb hais thiab peb ua no yog li cas. Ces dhau no kuv muab hais los rau peb Hmoob, kuv muab hais rau peb Hmoob sab uas peb Hmoob puas muaj kev sib hlub npaum li lawv, yog peb pheej los tawm tsam. Uas peb Hmoob twb muaj ntau ntau case los mus uas peb Hmoob twb tsis tawm tsam li, vim yog qhov li cas? Ces txhais tau tias peb Hmoob ntshai raug them seb, peb Hmoob ntshai tuag, ntshai raug mob. Txoj cai yeej muaj nyob ntawd tab sis peb Hmoob tsis kam ua. Tab sis peb Hmoob lo lus hais tias sib hlub thiab xav ua tus coj xav ua tus loj na. Ua cas nej tsis los mus training Hmoob kom Hmoob txawj ua li cov dub no es peb thiaj ua tau teb chaws na, cov xav xav ua teb chaws na kwv tij Hmoob? Kuv hais lus yuav nchav zog rau nej lawm, thov txim na, hais ces kub thiab os. Vim qhov sawv daws cov lus mas hais tau muaj kuab kawg, kuv cov lus ciaj sia no nej muab xav na, txhob tu siab txhob chim. Kuv twb hais thaum lub 3 hlis ntuj hais tias kuv xav pom hais tias seb peb Hmoob txoj kev sib hlub nyob qhov twg no na. Tab sis los txog hnub no tsis pom li, tab sis tseem pom dub sib hlub tshaj peb thiab. Ces yog li no, Hmoob mas khav hais tias ua teb ua chaw khav npaum ub npaum no, noj sib hlub haus sib ce kawg, tab sis mas kuv tsis pom ib qho tseeb li. Qhov tseeb thiab qhov cuav ntawm Hmoob yog dab tsi na? Nej xav seb, peb cov thawj coj sawv daws txhua leej txhua tus, uas peb puas tshwm sim tau ib yam dab tsi? Hmoob cov raug muaj ntau ntau case yav tag los mus, khwm li Xais Vaj uas tua Meskas mus tua mos lwj, peb puas muaj ib tug protect hais tias peb ua tau npaum dub? Tsis muaj. Peb muaj ntau case xws li hauv Minneapolis no muaj ib, kuv tsis nco qab lawm tab sis cov me nyuam Hmoob uas poob pus li muab ua li cas thiab ntau case kuv nco tsis meej lawm kuv yuav hais tsis tag. Tab sis finally peb ib tug niam tais uas nyob rau ntawm Blaine ntawd na, es Meskas tso aub mus tom na, ua peb puas muaj leej twg tuaj mus protect? Kuv noog nej, peb cov leader, peb cov coj nyob hauv lub xeev Minnesota no, muaj pes tsawg leej tuaj? Uas peb txoj kev sib hlub puas tau txaus? Kuv hais rau nej hais tias peb Hmoob thov peb coj, thov peb pauv siab pauv ntsws. Lub sij hawm ntawd kuv mus, tus niam tais ntawd lub uas no protect ntawd kuv pais, peb mus rau ntawm ib lub church los yog ib lub school ib qho tiaj ntawd. Kuv xav tias peb coob kawg los ntshe muaj 100 leej, tab sis tseem muaj dub tuaj muaj dawb tuaj. Dub tseem yog cov hais lus hnyav tshaj rau thiab. Ho peb cov Hmoob puas muaj leej twg hais tau lus hnyav? Ntshai tshaj plaws kwv tij Hmoob. Kuv yuav teev npe rau nej ib tug zuj zus, kuv teev laib mas cov hais lus, tab sis nws tsuas hais txog nws tus kheej xwb, nws tsis hais txog qhov hais tias kom yog ua li cas qhov no thiaj tshwm sim. Peb Hmoob yuav tau kawm ho. Hnub no peb mus hais txog tus niam tais no, lawv tso aub tom lawm mas peb yuav tsum hais qhov point ntawd hais tias nws twb laus txaus ua li cas nej twb paub no nej tseem tso aub mus tom nws, aub muab nws cab no ua cas tsis muaj ib tug hais tau li na. Ntau nplaum los qhov ncauj tag nrho. Kwv tij Hmoob los pab tu siab hais tias tiam no kuv mas ntshaw los ua Hmoob tshaj plaws tab sis hais txog kev noj kev haus kev lwm yam xwb, hais txog qhov uas peb yuav sib hlub kom tis txha tsis muaj kiag. Tab sis peb khav hais tias peb mus ua teb ua chaw, mus ua ub ua no kawg, tab sis peb ua nraum daim tawv xwb yuav cas tau noj. Kuv los mus nyob tau peb lub hlis no saib peb cov xov xwm meej meej tseeb tseeb, peb cov coj noj coj ua tag nrho tsis muaj. Kuv tseem pom hais tias peb cov qub nom qub tswv, cov coj cov qub nom qub tswv tseem rov qab los mus sib rhuav dua txog 75 txog ua ntej ntawd. Koj mas nws yog tus tuav li no, kuv mas nws yog tus tuav li no, koj coj li no, kuv coj li no. Lub sij hawm no tsis yog lub sij hawm nej sib rhuav lawm na Hmoob. Cov niam cov txiv, nej qhov txiaj ntsha txiaj ntsim tsim nyog nej yuav los mus xav hais tias lub caij no peb yuav los mus sib sau peb cov niam cov txiv peb cov laus na, es peb yuav ua li cas peb thiaj muaj mus tau ib kauj ruam zoo tom ntej na no. Nej tseem twb tsis los mus nrhiav tej tswv yim no ho nej tseem rov qab los muab nej sib rhuav xwb. Nej xav tias nej rhuav nej es yuav muaj neeg qhuas nej, tsis muaj neeg qhuas nej los. Peb cov niam cov txiv cov qub nom qub tswv lub sij hawm no kuv xav tias peb tshuav coob kawg nkaus nyob Meskas teb no tej zaum thaj tsam 10 leej, tshaj los tshaj tsis ntau, luv los yeej tseem luv tshaj ntawd thiab. Tab sis cov uas no na tseem nyob niaj hnub no na es tseem sib rhuav qees no es yog nej yuav ua dab tsi ntxiv na Hmoob? Kuv noog nej, nej sib rhuav tas es lawv tseem yuav muab twg twg tseem muab nom nej, twg twg tseem los mus poog koj los yog poog tus tod thiab na. Tsis muaj neeg poog nej ntxiv na. Ua cas nej tsis los mus tawm tswv yim sib kho? Yav tag peb muab tsuj nthi rau ntawm taw es peb los sib sau muab lub txoj kev tshiab rau Hmoob no, kom Hmoob tshuav cov hluas es ho sib hlub mus no. Nej tseem rov qab los sib rhuav, nej mas tseem qhuas koj mas zoo kuv mas zoo, koj mas pib thaum no kuv mas pib thaum no, tus no mas xyov nws hais dab tsi. Tej no kuv xav tias txog caij dua mus lawm, tso tseg cov niam cov txiv. Txoj kev laus twb laus tag tshuav nej tsawg tsawg lawm. Nej tseem rov qab los mus sib txeeb, rov qab los mus sib rhuav. Hmoob lub neej tsis muaj chaw mus, Hmoob lub neej tsis muaj chaw taug. Peb cov pab tha nej hnub no puas muaj tus twg ho los mus tawm tau ib qho tswv yim hais tias peb yuav ua cas no thiab? Tsis muaj li. Cov xib fwb ne, cov xib fwb yog cov nrov kawg kiag thiab, tshwm plaws qhov twg mas tias xib fwb tuaj los no xwb. Ua peb puas tawm tau ib co tswv yim dab tsi los mus thiab kuv noog nej. Kuv hais no kuv hais zoo li hnyav zog sawv daws na. Tab sis nej pom kuv mas nej yuav tias nws tsis fwm ntawd zoo ntawd xwb hais phem tag npaum. Tab sis nej ua tib zoo muab xav hais tias peb lub neej yog peb yuav nyob li no xwb los yog peb yuav ua cas ntxiv. Qhov tshaj plaws ntawd lub npe tus twg yeej xav yuav qhov zoo, tab sis tau lub npe zoo yuav tau ua qhov zoo kom mob xum. Kuv los nyob tau peb lub hlis no mas kuv pom ntau yam zoo, pom ntau yam peb yuav pauv. Qhov Hmoob tsis kam pauv yog Hmoob sib rhuav Hmoob. Kuv muaj ib lub tswv yim zoo kuv los hais no xwb ces nej ua pom kuv phem li thiab, vim kuv rhuav ne. Ces Hmoob ntshai ntshai puas koob puas npe na. Yog kuv hais no ces nej ntsib los nej tias, Tswj Hwm koj mus hais lus phem tag npaum rau peb, ces sib hais. Tab sis kuv mas kuv hais no rau nej, peb ua neeg nyob ib tiam, peb tsuas paub hnub nyob xwb os, peb tsis paub hnub tuag. Ua dab tsi peb yuav tau sib hlub tiag tiag, tau hais tias hlub lawm mas yuav tau hlub. Txhob hais lo lus zoo zoo xwb tab sis thaum luag thov yus luag kom pab no ces yus pab tsis tau, ces tsis muaj nqis na kwv tij Hmoob sawv daws. Kuv hais no rau nej, muaj caij muaj nyoog, zoo caij zoo nyoog, ib leeg yuav tawm los hais ib yam, tab sis tus twg hais los yog tag nrho, peb muab mloog ua kev kawm na. Khaws lo zoo coj mus xav, coj mus ua, lo phem tso pov tseg mus. Tab sis tom ntej no peb Hmoob yuav pauv, kuv ntseeg hais tias qhov kab mob, mas no kuv tso qhov ntawd tseg na, kuv ho los mus hais qhov kab mob COVID-19. Qhov no yuav ua rau peb lub siab pauv yog hais tias peb yog Hmoob na, peb txawj xav na. Thaum lub peb hlis kuv twb los mus hais tias txoj Hmoob txoj kev coj peb yuav tau pauv. Dhau qhov no mus seb Hmoob ho yuav pauv li cas. Txog caij txog nyoog pauv siab pauv ntsws na kwv tij Hmoob, pauv txoj kev sib hlub tiag tiag. Txhob muab koj saib loj kuv saib loj, peb yog neeg tib yam xwb. Hais dab tsi kuv xav kom peb ua tib zoo xav muab txoj kev sib hlub los hlub tiag tiag, txhob coj li qub na. Tus kab mob 19 peb twb pom txoj kev pam tuag ua yooj yim npaum li cas, ua puas txhaum thiab? Tsis txhaum li. Tab sis yav tag los mus na, kuv muab hais ua ntej 2011, 2010 rov hauv, kuv tseem tsis tau los mus txuam yuaj rau Hmoob tsev neeg. Kuv pheej mus khwv noj khwv haus xwb, kuv tsis tau los mus txuam yuaj, tab sis mas 2010 kuv txuam los mus. Kuv muab mloog mloog los mus tsis txhaum ib qho dab tsi li, txhaum Hmoob nkaus nkaus xwb na. Es kuv thiaj hais thaum lub peb hlis ntuj tias seb Hmoob pauv dab tsi tau. Ces Hmoob twb pauv los, tab sis mas ua puas coj mus ntev li cas no na. Kuv muab hais no rau peb sawv daws, kom sawv daws xav. Kuv muab hais lus paj paws no kuv hais mob me ntsis rau peb tsev neeg Hmoob lawm, tab sis mas thov txim nej cov niam cov txiv cov coj sawv daws txhua leej txhua tus. Cov hluas yuav tau kawm, cov hluas yuav tau ua qhov zoo na. Txhob coj li cov laus los mus lawm, peb yuav tau pauv mus rau qhov tshiab. Peb yuav pauv mus rau qhov kev sib hlub tiag tiag, leej twg los yog Hmoob, lub xeem cia sib yuav xwb tiag tiag. Tab sis qhov peb ua, qhov peb sib hlub, peb yog Hmoob peb hlub tib yam nkaus. Txhob rub hais tias nej yog xeem no peb yog xeem no ces yuav muab rub mus ua pab ua pawg ces peb rov qab sib cais. Hnub twg peb ua tau li cov dub no na, qhov fais no, peb ua tau li cov dub no es sib hlub li no ces kuv hais rau nej hais tias peb yog number ib no. Tab sis yuav tsis laib sai sai no, peb yog peb pib hloov, tej zaum ntshe 50 xyoo tom ntej no yuav tshwm sim tau thiab. Yog peb muaj cov coj zoo, peb mloog hais, ces peb mus tau ib qho na, peb yuav ua dab tsi los yeej tshwm sim tau. Cov teeb meem twb tshwm sim loj heev rau Hmoob. Peb twb pom tej kwv paib li no, yog tias peb sib tw kwv paib li no uas mus tawm tsam tej qho tej qho xwb ces peb tshwm sim ntau yam rau peb tsev neeg Hmoob lawm. Peb tsis txom nyem. Es kuv muab hais ntsis li no coj los xaus tso tseg li no na. Thov txim nej txhua leej txhua tus, muab mloog ua kev kawm xwb, txhob chim txhob xav li cas. Txoj kev sib hlub kom peb muaj puv npo, kev txawj kev ntse kom peb muab xav ua kev kawm. Kuv cov lus muaj kuab lus muaj ciaj sia, kuv hais txhua txhua yam cov lus ntev ntev ces kuv tsis muab tso rau Facebook, kuv mam rub tom YouTube los xwb, vim kuv muab cov lus ntev ntev uas hais ntev ntev ntawd kuv muab tso rau tom YouTube ces YouTube thiab Facebook kuv tso tib lub npe xwb. Mus mloog yam zoo yuav los yuav, kuv mas kuv mloog txhua txhua leej txhua txhua tus lauj. Cov xov xwm lauj, cov dab neeg, cov neej neeg lauj, cov dab tsi kuv mloog tag nrho, kuv muab ua kev kawm xwb, kuv tsis tu siab leej twg li. Li ntawd xwb, ua tsaug nej sawv daws kom qhov kab mob no, qhov los kawg no kuv muab thov faj rau nej. Kuv tsis paub tias tus kab mob no puas yuav nqis li cas na, tab sis kuv mloog mloog los yeej tsis tau nqis li, twb rov qab qhib dav li no. Peb twb muaj qhov sib ua kwv paib li no thiab ces peb tsev neeg Hmoob peb txhob tawm tawm na, peb yuav tau xyuam xim ntxiv. Muab qhov no faj rau nej, yog hais tias nws cia li nres li no los zoo zuj zus mus lawm ces qhov ntawd yog zoo tshaj plaws na. Tab sis twb tsis tau nres, tseem mob tseem tsis tau nres li, tseem nce zuj zus xwb twb muab qhib lawm na, twb muab cov xeev pib qhib lawm. Kuv ntseeg hais tias tus kab mob no yuav loj ua loj tuaj mus. Muab qhov no faj rau nej mloog, lub 6 hli ntuj no li vas thib 15 rov tod, yog hais tias tus kab mob nres lawm zoo li no los yog nres zuj zus mus ces peb yuav dim na. Ho yog hais tias tseem tuag li qub los yog tseem coob zog ntxiv zuj zus mus, thov peb xyuam xim. Peb yuav tau los mus npaj. Thawj thawj zaug tas no kuv tau nrog nej npaj txhuv li, tab sis npaj no kuv twb mus yuav txhuv na. Kuv ntseeg hais tias tej zaum peb qhov no yuav raug mus txog rau qhov lawv muab peb laj daum los yog muab kaw kiag hais tias tsis pub leej twg tawm no na. Ces thaum tus twg yuav noj yuav haus yeej mus npaj lub sij hawm no, txhob tos lub sij hawm txog thaum ntawd lawm vim tus kab mob los txog lawm. Ces cov neeg siab phem uas nws muaj mob nws twb mus kov kov ub kov kov no, ces lawv rov qab ua li no ces cov ntawd yuav muab lub sij hawm tuaj mus kov tej khoom noj khoom haus ces sawv daws yuav kis loj ntxiv na. Nyias yeej mus npaj nyias, txog thaum ntawd ces thiaj tsis sib sib txeeb ntxiv lawm. Niaj hnub no los lawv tseem ua limit cov khoom txhuv na, txhuv nyob nram tab laj Suav lawv tsuas pub yog ob hnab thiab xwb os. Ces peb tseem limit thiab, sawv daws yuav tau npaj na, qhov no lam muab faj xwb. Yog hais tias kuv xav xwb mas ntshe yuav tsis tau xyoo no xwb mas ntshe peb tseem yuav raug nyob hauv tsev, yuav tsis tau tawm nraum zoov thiab na. Yog hais tias lub 6 hli ntuj no yog nws tsis zoo ces peb raug qhov nyob hauv tsev twb tsis pub tawm mus qhov twg lawm, tab laj tsis pub mus, mus qhov twg tsis pub mus na. Es sawv daws yuav tau xyuam xim ntxiv na. Qhov no kuv lam muab faj ua ib lo lus tseg, tab sis thov kom peb tsev neeg Hmoob sawv daws noj qab nyob zoo. Cov muaj mob los mob ntau leej kawg, thaum no mas hnov luag xwb tab sis tsam no los txog yus tog vaj tog tsev na. Hais no rau nej sawv daws, cov muaj mob los yeej coob zuj zus tuaj, Hmoob yeej muaj ntau lawm, cov tuag los kuj muaj lawm, tab sis thov kom muaj li no xwb es yav no tod kom Hmoob noj qab nyob zoo. Ua nej sawv daws tsaug.